Hi, welcome. It's Honey for YouTube channel here. Mulli alandidwa mabus Deport ndi Boma. Mlangizi wa Boma pa nkhani za malamulo mdziko muno, Attorney General Thabo Chakaka Nyirenda, watenga chilolezo kuchoka ku bwalo la milandu la Lilongwe High Court Civil Registry kuletsa kampani ya maulendo amusewu ya National Bus Service NBS, yomwe mwini wake ndi mkulu wochita malonda Leston Mulli. Izizi zikusatira mchigamulo cha bwalo la milandu chomwe chinaperekedwa kumapeto kwa mwezi wa Julai mu chaka cha 2022 kuchoka ku bwalo la High Court mu mzinda wa Blantyre, chonena kuti mwini wa madeport angapo mdziko muno ndi unduna wa za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi, osati Mulli, koma Mulli pamodzi ndi kampani yawo kudzera maloya wawo alusungu gondwe wochoka ku kampani ya Reeds Attorney anakapempha bwalo la milandu kuti liunike chigamulocho, ndipo chitaunikidwa anagamulanso kuti malowa eni ake ndi akundu nawo osati Mulli. Kotero ichichi chinawapangitsa Thabo Nyirenda kukatenga chilolezo ngati preservation order chomwe chikuwaletsa Leston Mulli pamodzi ndi National Bus Service NBS kugwiritsa ntchito madepoti ena mdziko muno kutolera ndalama ya malo olowera m'madepotimo, komanso kusiya kugwiritsa ntchito malo ena okonzera mabasiwa workshops. Kampaniyo ya National Bus ndi yomwe inali mwini wa madepoti monga depoti ya Wenera ku Blantyre, depoti ya Lilongwe, depoti ya Mzuzu, Kasungu, Mzimba ndi workshop yomwe ili Makata Industrial Site pafupi ndi Kumalawi. Malowa kalelo anali a kampani ya Shile Bus Lines yomwe inatha mchaka cha 2007, ndipo kampani ya National Bus Service yomwe inkatchedwa Malawi Bus Service inagula kampaniyo ndi kutenga malo onse omwe imagwiritsa ntchito. Koma chilolezo chomwe bwalo la milandu lalikulu lapereka pa 3 August mu chaka cha 2022 potsatira chigamulo china cha mbuyomo chomwe anapereka ndi a Judge Mandala Mamblasa chikunena kuti boma la Malawi ndiye likuyenera litenge kukhala mwini wa madepoti onse osati kampani ya Mulli wayi. Chilolezocho chikutinso National Bus Service siyololedwa kutumiza munthu aliyense nkumakatolera ndalama ku madepotiyo, popeza kutelo kukhala kupepusa mchigamulo cha bwalo la milandu poti kampaniyo kwa nthawi yonseyi yakhala ili mwini wa malowa posasata malamulo a dziko lino. Chigamulocho chinawuzanso mlangizi wa Boma pa milanduyi kunena kuti apange zothekera kuti madepotiwa azigwira ntchito yake mokomera onse omwe akuchita malonda m'malowa, ndi kuti kampani ya National Bus Service asasokoneze mpaka yendetsedwe ka ntchitoko. Atafunsidwa ndi atolankhani za nkhaniyi, mwini wa kampani ya National Bus Service Leston Mulli anati sankayankhule pokapoka atapasidwa chigamulocho, koma Thabo Nyirenda omwe amayimira boma pa mlandu anati ndikuwokondwa kuti atenga malo omwe amagwiritsidwa ntchito nkumati ndi awo kwa anthu omwe si eni amalowo koma ndi aboma. Naye nduna yowona za maboma ang'onoang'ono a Blessings Chimsinga anati ndiwokondwa ndi chigamulocho, ndipo pano boma liyamba kale laona mmene madepotiwo alili ndi cholinga chakuti aone kuti angakonze ipatipo. Iwowa anati malingaliro analipo kale wokonza malowa kuti adzioneka bwino mwamakono, koma poti madepotiwo anali m'manja mwa anthu ochita malonda amakanika kutelo. Panopa akuti boma ndilokonzeka kukonzanso madepotiwo kuti aoneke mwamakono. Malingana ndi Achimsinga, makhonsolo ena anapeza kale kampani zomwe anasayinirana nazo mgwirizano yoti agwire ntchito limodzi yokonza madepotiwo kudzera mu nthambi ya Public Private Partnership Commission. Koma loya yemwe akuyimira kampani ya National Bus Service NBS alisungu gondwe anati chilolezo chomwe bwalo lalikulu la ku Lilongwe linapereka
ndi chosamvetsetseka kamba kakuti palikale chiletso ku bwalo lalikulu lomwelo kumbali ya commercial division chomwe chikunena kuti kampani iyi ndiye mwini wa madeport mdziko muno. Monga mmene tanenera poyamba paja, madepotiwa akhala ali m'manja mwa kampani ya Anali kuchoka mu chaka cha 2007 pomwe kampani ya Shile Bus Lines yomwe inali mwini wa malowa inathetsedwa. National Bus Service yakhala ikunena kuti boma la dziko la Malawi linawapatsa umwini wa madepotiwo komanso malo ena a madepotiwo. Thabo Chakaka Nyirenda anakana kuti palibe umboni uliwonse omwe ukuonesa kuti kampani iyi inapatsidwa malo ndi boma, ndipo potengera chigamulocho kampani iyi ya Anali yakhala ikutolera ndalama kwa anthu mopanda udindo uliwonse, ndipo akuyenera awerengeserane ndalama zonse ndi kubweza kuboma. Kwa iye yakuti panalibe chilungamo kumatolera ndalama tsiku lililonse koma kumakanika kukonza madepotiwa. Chitsanzo ndi mmene depoti ya Lilongwe kumasowenera imaonekera. Pokuzana ndi nkhani yomweyi, ogwira ntchito akale aku kampani ya Shile Bus Lines anakasoma ku bwalo la milandu ponena kuti ali ndi masheya okwana 15% ku kampaniyo. Iwowa akunena izi popeza kampani ya National Bus Company inatenga malo onse komanso katundu wina wa Shile Bus Lines potsatira kuthetsedwa kwa kampaniyo mchaka cha 2007. Kotero iwowa akuti akuyenera kulipidwa ndalama zokwana 15% ya phindu lomwe kampani ya National Bus yapanga mzaka 15 zapitazi 15. Nkhani itapita ku nthambi yoona za mgwirizano ya boma komanso anthu ochita malonda ya Public Private Partnership Commission omwe anasogolera kuthetsa kwa kampani ya Shile Bus Lines komanso kutengedwa kwa malo onse. Nkupita ku National Bus anavomereza kunena kuti indedi ndizoona. Mkulu wa nthambi ya Public Private Partnership Commission Patrick Kabambe anati zikalata zikuonesa kuti ogwira ntchito a Shile Bus Lines amayenera azipindula ngakhale kampaniyo inagulitsidwa ku National Bus. Izizi zikusonyeza kuti ogwira ntchitowa ali ndi masheya okwana 15% mu kampani ya National Bus Service, ndipo kamba kakuti kampaniyo yakhala ikupanga phindu kuchoka ku madepotiwo omwe anali a Shile Bus Lines. Nawo anthuwa akuyenera azipindula nawo. Mu mwezi wa February mu chaka cha 2022 ogwira ntchito akalewa anayambanso kuwumiriza boma kunena kuti liwapatse malipiro awo akutha kwa ntchito aja mchingerezi amati terminal benefits oyenera. Malingana ndi ripoti lina lomwe linalembedwa ndi newspaper ya Nation, ogwira ntchitowa akudandaula ndi momwe boma linawerengesera malipiro awo nkunena kuti analakwitsa ndipo anapatsidwa ndalama zochepa. Iwo akuti pa nthawi yomwe ankauzidwa kuti kampani ikutha ndipo katundu wa kampani agulitsidwa ku National Bus Service anauzidwa kuti apatsidwa ndalama yokwanira yothera ntchito komanso kuwonjezerapo awapatsa ndalama ina yoti apeze galimoto zowatsamutsa nkubwerera kumuzi kwawo. Chodabwitsa mchikuti anangowapatsa ndalama zokwana 20,000 kwacha pa nthawiyo, ndipo inali ndalama yoti sakanatha kupeza galimoto yoti iwasamuse kuchoka mu mzinda wa Lilongwe. Kamba ka ichi amzawo ena okwana 20 anamwalira ali anthu ovutika kwambiri nkumachita kuti amagwira ntchito mboma. Kotero nkhani anaganiza kuti apite nayo ku bwalo la milandu kuti mwina angathandizidwe. Kampani ya Shile Bus Lines inali pasi pa kampani ya boma ya Malawi Development Corporation MDC, ndipo mu chaka cha 2006 boma litaona kuti kampani zambiri zomwe zinali pansi pa kampani sizikupanga phindu lililonse, linalamula kuti kampanizo zigulitsidwe kapena kuthetsedwa. Ndipo kampani ya Shile Bus Lines inali imodzi mwa kampani zomwe zinagulitsidwa kapena kuthetsedwa. Kampani zina zomwe zinagulitsidwa ndi monga Liver Brothers Limited yomwe inasintha dzina lake nkukhala Unilever South East Africa, Malawi Daily Industries MDI yomwe pano ndi Daily Board Malawi, Tambala Food Products yomwe pano ndi Chombe Foods, David Whitehead and Sons
yomwe pano ndi mapeto ndi ena ambiri.